Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti, na italatala Epineri Vakadewavosa. Eda sa dabe vua na Kalou ena masu. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga na lewe i vuravura. Ni sa uasivi ga me keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vakavinavinakataki na nomuni loloma levu na Kalou. Sa lomani tiko kina o vuravura keimami na nomuni tamata kei na kasomidi. Ena nomuni serau tabu, na nomuni serau levu. Ia sa tarai keimami na nomuni loloma ena veigauna kece. Keimami sa vakavinavinaka tiko kina ena veigauna. Sa mai cava na siga ni Turaga, keimami vakavinavinakataka ni sega ni cava rawa na nodra tu vaka na uluwai na nomuni loloma ena veigauna kece. Keimami sa masulaka ka cabora na gauna oqo vei kemuni. Ka vakaleleci yani na itukutuku ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Veiwasewase, na veitabacakacaka, na veivavakoso ni lotu, keimami sa veisemati tiko ena yacamuni, na yaca ni bula, na yaca ni sautu, na yaca i Jisu Karisito, na iliuliu ni lotu. Ni vosa vakalougatataka na veika kece ena kaburaki ena bogi oqo. Me sa itukutuku e tu kina na neimami itavi, itavi ni keda tukuni tiko ga na lomamuni, na vosa ni bula, na vosa ni vakacegu kei na vosa ni sautu. Ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Au cavuta na vakabula ni noda gauna oqo vua na noda qase levu kei na nodra matavuvale. Kau vakabula tale ga ki na noda veiwasewase e 58 vei kemuni na italatala qase kei na nomuni matavuvale, na italatala ni veitabacakacaka, na nomuni matavuvale, kemuni na liga ni veiqaravi, a bibi vei kemuni na noda ivavakoso ni lotu ena veiwasewase kece sara ena noda vanua e Viti kei Rotuma. Sega ni guilecavi na veivakabauta vaKarisito kei na ivavakoso ni lotu vata kei na kena veiliutaki. Sa vakabula sara tiko yani vei kemuni. Au vakabula ki na veiliutaki ni noda matanitu, vua na turaga na Peresitedi, na nomuni vuvale, turaga na Prime Minister kei na nomuni vuvale, itavi bibi, veikacivi kina na Kalou ki na nomuni bula ena kena liutaki tiko na vanua oqo. Au vakabula ki na veidelaniyavu vakaturaga ena noda vanua, ki Kubuna kei na kena itikotiko vakaturaga, vua na turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga, vei ira na marama bale na Roko Tui Dreketi kei na matanitu veiwekani na Tovata. Au vakabula ki vei kemuni yadudua ko ni curu tu ena veitikotiko ni vakadodonutaki ena noda vanua, kei kemuni ko ni vauci tu ena tauvimate edaidai, vei kemuni ko ni curu tu ena veivalenibula kece sara ena noda vanua, se ko ni davo tu ena nomuni dui itikotiko, me sobuti kemuni na nona veisereki, na nona veivakabulai kei na nona vakacegu na noda Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni ko ni sotava tu na veidredre duidui e vuqa, na tagi, na rarawa, na yaluma, na lomabibi, na vutugu, me nomuni na nona veivakagalalataki kei na nona vakacegu na Tamada sa cecere sara, na noda Turaga, na noda iVakabula, na Yalona na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na Dauveivakalotutaki, o koya sa tiko vata kei keda. Me vaka ga na nona vosa, niu sa tiko e vuravura, au sa rarama kei vuravura, kau sa vu ni vakacegu tale ga vei ira na kai vuravura. Meda ciqomi Jisu ena bogi edaidai me sa noda Turaga ka noda iVakabula tudei ka tawamudu, me noda tiko kina na nona veivakalougatataki kei na nona vakacegu. Edaidai na nodra Siga Tabu ni tama, me vaka eda sa kila, nodra Siga Tabu na tamada, me vaka eda sa kila, ka ra liutaki keda tiko ena sokalou ena noda valenilotu kece sara e Viti kei Rotuma ena Siga ni Turaga edaidai. Totoka na iulutaga e vakarautaki mai na valenivolavola ni Turaga, mo tu cake ka lako ena kaukauwa ni Yalo Tabu, ka maroroya na Kalou ena noda vanua. Kau vakabauta ni vakaibalebale tiko vei keda na Siga ni Turaga edaidai na bibi ni nodra itavi na tamada ena rarama ni ulutaga oqori. Au vakabauta ni da duavata kece sara ena nodra Siga Tabu na tamada edaidai, noda vakauta tiko vei ira na noda vakanuinui vinaka kei na noda masu. Me vakalougatataka na Kalou sa cecere sara na nodra itavi bibi era sa kacivi kina na nodra dui vuvale ka vakauasivi ena noda vanua raraba. E koto e mataqu e vica na itukutuku ena noda valenivolavola ena bogi oqo, kau na gadreva meu sa na kacivaka yani. Na imatai, Na nodra veisiko na noda qase levu ena iwasewase vakaturaga ko Matuku. Vei kemuni na turaga na italatala qase Matuku, na italatala Jope Navuki, ka vaka kina na tuirara levu e Matuku. Sa dei tu ga na veitalanoa, vale ni volavola ni sa na vakayacori tiko na nodra lotu ni vakatikori na italatala qase Matuku ena Siga Tabu mai oqo, na ika17 ni siga ni vula oqo ko Seviteba. Sa vakadeitaki tiko ga na nodra ilakolako yani na qase levu, me vaka dou sa kilakila tiko kina. Vei kemudou na italatala, tabacakacaka ena wasewase ko Matuku, kei kemuni kece sara na ivavakoso ni lotu ena iwasewase mai Matuku. Sa nuitaki ni na vakalougatataki kemuni na Tamada na Kalou ena nodra sikovi kemuni tiko yani na iliuliu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena macawa eda sa lakova edaidai. Na ikarua ni tukutuku, e koto oqo e mataqu e rua na itukutuku ni leqa, ka sa vakayacori oti tale ga na veitalaci vakalotu, kau gadreva meu na kacivaka yani me vaka ni itavi ni lotu e koto kina na kena vakadewataka yani ki na noda ivavakoso ni lotu e Viti raraba, drau bula e rua na radini talatala sa mai kacivi na nodrau bula ena vula sa oti. Na imatai ko radini talatala Torika Vosavere, ena koro vakaturaga mai Naboutini, e Saqani mai Cakaudrove. Ka ra sa mai kacivi oti na nodra bula ena rua na macawa sa oti, ka sa vakotori oti tale na yagodra mai na koro vakaturaga, nodra dela ni yavu mai Naboutini mai Saqani mai Cakaudrove. Ka noqu itavi meu sa kacivaka yani na noda vakanuinui vinaka ena matavuvale vei iratou na gone, eratou lewe ono. Sa da kila tale ga ni a sa liu oti na italatala vakacegu, na italatala Vono, ka lima vata na ilesilesi, ono vata na ilesilesi rau kacivi kina na noda vanua, na noda Viti raraba. Ia sa mai muri yani kina oqo na radini talatala vakacegu, ko radini talatala Torika Vosavere. Vei kemudou na gone, me kalougata na bula kei na vo ni itavi sa kacivi keda tiko kina na noda Kalou, ka sobuti kemudou tiko na nodra vakacegu. Na kena ikarua sa i koya na radini talatala vakacegu mai Vatuwaqa, Jokapeci Senidogo Ravula. Na radini talatala, na italatala mai Vatuwaqa na gauna oqo, na italatala Akariva Ravula. E vuqa na ilesilesi era sa lesi oti kina na varadini talatala na marama oqo, ka ra qarava tu na itavi ni lotu, ka ra cola galugalu ena veigauna, dua na gauna era tauvimate balavu sara kina, me yacova na gauna sa mai kacivi kina na nodra bula. Yabaki 22 taucoko nodra veiqaravi tu varadini talatala ena yalo vosota, ena yalo loloma, ena itavi e veikacivi kina na Kalou. Vei kemudou na gone, ka vaka kina na italatala mai Vatuwaqa, na italatala Kariva Ravula, me nomudou tiko na nona vakacegu na Kalou. Ni sa mai liu na radini talatala, da tomana na itavi e vuravura, me yacova na gauna ena kacivi keda kina o koya sa noda ivotavota uasivi na itavi eda qarava ena vuravura ena vukuna. Me noda tiko na nona vakacegu. Na itukutuku ka tarava, ena noda itukutuku ka tarava, au na gadreva meu wasea vei kemuni e tolu na iulutaga lelevu eratou tiki tale ga ni veitalanoa ena Bose ko Viti sa qai oti oqo. E a tiki tale ga ni veitalanoa ena loma ni Bose ko Viti. Na imatai eratou mai soli tutu ki na Bose ko Viti ko iratou na director ni kabani vou i Lotu Wesele, ka vakatokai tiko na Lako Yani Management Limited, PTE Limited. Sa itukutuku marautaki dina ka veivakayaloqaqataki tale ga. Na iyau kece ni lotu, okati kina na qele kece kei na tolu na kena yanuyanu sa tekivu na kena cakacakataki vakabisinisi me vakailavo kina na lotu. Ena gauna sara ga oqo, sa kacivaki tiko kina ki na veiyasai vuravura ena vuravura ni bisinisi na tolu na yanuyanu ni lotu mai Kaba, mai Nadroga, mai Caqalai, mai Moturiki, kei Vunidilo mai Naviti mai Yasawa. E vakaraitaki mai ena kena valenivolavola ni na vuqa sara na daunibisinisi mai na veivanua tani, vaka kina tale ga e Viti, era sa taleitaka mera vakaitavi kina ena itavi era veiqaravi vakabisinisi oqo. Oqo sa itukutuku rogo vinaka dina. Eda sa kerei meda masulaka vakaukauwa na sasaga levu ni noda lotu. Ena qai dua na kena itukutuku matata sara ni bera ni dromu na vula ko Okotova e sa roro mai oqo. Au gadreva meu wasea tale ga yani na cakacaka Ni sa cakacaka vakaukauwa sara tiko na noda kabani me kacivaki se vakayagataki vakabisinisi tale ga na noda veitiki ni qele lelevu e tu ena loma ni Lotu Wesele. Oqo e wili kina na qele mai Nacotu mai Ba, ka sa na vakayagataki ena cakacaka ni veivakavaletaki mai Ba, na housing. Na qele mai Nakadi voleka ki Navuso, me vidavidai vinaka ka kacivaki vakabisinisi vei ira na lewe ni vanua. Na Navuso Farm ka sema kei na koronivuli ni teitei e Navuso. Na vanua ni kele motoka e Suva, na car park. Oqori na veitiki ni qele eratou sa cakacaka vakaukauwa sara tiko kina na directors ni kabani ni lotu. Ka sa vakananumi tiko na lotu ni na wale ga oqo sa na dreta mai na ilavo lelevu me vakayagataki kina lotu, vakabibi na kena veiqaravi kei na kena cicivaki ena veisiga ni mataka. Sa matata sara tiko na vunilagi oqo, ka sa kauta mai na, ka da vakabauta ni na kauta mai na bula torocake ki na lotu, vakabibi ena nodra vukei se na nomuni vukei na noda ivavakoso lewe ni lotu. Na itutu ka tarava era mai vosa tale ga na turaga na Prime Minister ena loma ni Bose ko Viti, ka ra tataunaka kina na bibi ni leqa levu sa i koya na draki veisau se na draki veiveisau se climate change e tara tiko na noda vuravura edaidai. Me vaka eda kila ni turaga na Prime Minister era liutaka tiko na noda vuravura edaidai na veivosaitaki ni ulutaga oqo, ka da kila levu tiko ena vosa vakaperitania me COP23. E dusi ira vakalevu tiko na turaga na Prime Minister na veimatanitu lelevu ena vuravura me ra vakavuna tiko na leqa levu oqo ni draki veiveisau se climate change. Oqo e wili kina o Amerika, Rusia, China, Peritania, Australia, Asia, India, Japan, Europe, kei na vuqa tale na matanitu ena vuravura. Na nodra veisisivi ni buli yaya, wili kina na buli yaragi, na kena vakatovolei kei na kena vakayagataki, ka yali kina na kena vakasamataki vakatitobu na revurevu rerevaki ki na veika bula. Kau tura cake tale ga me lako sivia sara ki cake na katakata sivia ni vuravura. Oqori sa waicala kina e vuqa na tiki ni vuravura mai na vualiku ka vaka kina mai na ceva. Ka vakavuna sara na kena me sa tubu sivia na wai ena vuravura, ka ra sa na vakila na tubu ni wai na veiyanuyanu lalai, vakabibi ena Pasifika, me vaka kei Kiribati, o Tuvalu, Toga, Samoa, ka sa tekivu na noda vakila ena noda vanua e Viti ena siga edaidai. Oqo sa itukutuku dredre, ia sa itukutuku dina, ka da sa kerei na noda veitokoni na Lotu Wesele ena noda veimasulaki ena noda, ena tikina bibi oqo. E vakauqeti na Bose ko Viti, e vakauqeti na Bose ko Viti na turaga Prime Minister, me da kakua ni galu, me da tarogi vakasala ki na matanitu, me da kila vakavinaka na noda itavi ena leqa levu bibi oqo ni draki veiveisau se na climate change sa tarai keda tiko ena noda vuravura ka da sa sega ni yawa kina ena gauna oqo. Ia sa tu tale ga na noda itavi ena noda vanua me baleta na leqa oqo eda sa raica tiko ena veisiga. Au sa sureti kemuni kece sara na ivavakoso ni lotu ni vakarorogo mai na bogi oqo, me da sa tekivu yadrava na leqa oqo ni taro ivakasala ki na noda veivalenivolavola ni matanitu voleka duadua vei keda. Ke tu eso na dredre, ni taro mai na valenivolavola e Suva me keitou veivuke yani ena vanua e dodonu mo ni gole kina. Au sa nuitaka ni sa matata na tikina oqori, ka da masulaka na tikina bibi oqo eda sa vakaitavi sara tiko kina ena siga edaidai. Na kena tarava, era mai vosa tale ga ena loma ni Bose ko Viti na chairman vakacegu ni Fiji Higher Education Commission, ko Dr Richard Wa, ka ra tuirara levu tale ga ena iwasewase ni Idia. Keitou a kerei Dr Richard Wa na komiti ni vuli torocake ni Lotu Wesele, na Joint Board of Methodist Education, ke rawa me ra vakarautaka e dua na ituvatuva ena rawa ni vakamuria na Lotu Wesele me rawati kina e dua na univesiti ni lotu, me vaka eda sa tekivu italanoa balavu tiko mai na univesiti ni lotu, e vaka ga na nodra tuvatuva na qase ni lotu taumada. Oqori na uto ni pepa se presentation era vakaraitaka ena Bose ko Viti, ka rawarawa dina na nodra raica ka rawata na kena ibalebale na lewe ni Bose ko Viti. Era vakatoka ko Dr Richard Wa na Methodist University College. Sa dusi Davuilevu na itutu oqo me sa itioti ko liu ni University College oqo. E tuvalaka ko Dr Richard Wa me ra tiki ni university oqo, na vuli talatala, na vuli levu, vuli vada ni turaga, ka vaka kina noda koronivuli mai Navuso. Sa koto vakamatata e dua na ituvatuva balavu maqosa sara me ra na vatorocaketaki vakavuli ena kena ivakatagedegede cecere duadua me sotavi kina na gagadre raraba ni vuli kei na veiqaravi ena Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me na tuvai vakamaqosa sara na veivanua me na basoga se sema yani kina na veimatavuli sa tu rawa me sotava na inaki ka vaka kina na gagadre ni lotu raraba. Oqori vakalekaleka sara na rairai rabailevu, na rairai rabailevu ni noda koronivuli levu oqo. Ka da sa tevu tuvatuva yani kina edaidai na Methodist University College. Era sa yadua yani na nomuni mata ni Bose ko Viti na ilavelave ni tuvatuva oqori, ka sa nuitaki ni ko ni na wilika vavinaka, ni veitalanoataka vavinaka sara. Ka sa kerei vakabibi me da masulaka vata yani me yacova na noda Bose ko Viti ka tarava me da qai tomana kina na kena veitalanoa. Na itukutuku mai na tabacakacaka ni cauravou kei na goneyalewa, na YPD, e gadrevi me vakadewataka yani na vakavinavinaka levu ena vuku ni tabacakacaka ni cauravou kei na goneyalewa ki na loma ni wasewase levu ko Lomaiviti. Sa qaravi rawa na vuli siga va ka vakayacori mai na koro vakaturaga ko Navuloa ena loma ni tabacakacaka ko Bureta. E gadrevi me vakadewataki na vakavinavinaka levu vei ira na italatala qase Simeone Ravaga, na italatala ni veitabacakacaka ena loma ni wasewase, kemudou kece sara na ivakatawa, dou tiko rawa, na qasenivuli ni wilivola ni Sigatabu, kei kemuni na lewe ni mataveitokani. Vinaka vakalevu na veitokani kei na nomuni veitauriligataka na qaravi ni noda vuli oqo. Na vakavinavinaka levu e vagolei vei kemudou na lewe ni yavusa e rua, Tui Namakubu kei Tui Waidau e Navuloa, ena nomuni solia tu na nomuni vale me vakaicilitaki kina na lewe ni vuli, kei na nomuni tu vakarau ena vuku ni gauna lekaleka mo ni ciqoma kina na kerekere mai vei ira na italatala qase me vakayacori vei kemuni na vuli. Na vakavinavinaka levu vei ira na Tui Waidau kei na nodra lewe ni yavusa e rua, turaga na Ratu kei Bureta, turaga na italatala ni tabacakacaka ko Bureta, vakatawa Tui Nona kei Radini, ko i rau na turaga dauniyau e rua, kei kemudou na marama yalodina ka qaqa dou dau veiqaravi tiko ena loma ni bai ni cakacaka. Keitou loloma vakalevu tu yani na italatala Taniela Ratawa, Sereana Baya, Stephanie May, kei na italatala Jone Davule. Na neitou masu vakalougatataki kemuni kece sara na Tamada sa cecere sara. Tukutuku mai vei na italatala Jone Davule, na vunivola ni tabacakacaka ni cauravou kei na goneyalewa. Tukutuku ka tarava mai na tabana ni turaga, vei kemuni kece sara na lewe ni veitokani turaga ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au via cavuta noqu vakavinavinaka ena kena sa mai qaravi ena macawa ni turaga, ena sa tu na vakanuinui. Sa mai qaravi rawa na macawa ni turaga. Sa tu na vakanuinui ena qaravi sara vakavinaka na lesoni ka na kaukauwa, qaqa ka maroroya na Kalou ena vanua oqo. Me vakalougatataka na Kalou na nomuni bula kei na itavi kece sara vakatama eda qarava. Na vakavinavinaka ki na tabacakacaka iTaukei ni noda matanitu e Viti, vei kemuni na kena veiliutaki kei na kena vakailesilesi. Sa vakavinavinakataki na lotu ka ra nanumi kina na tama ka vakayacori ena nomuni valenivolavola, vakayacori ena siga Vakaraubuka sa oti, ni kalougata saka tiko. E talatala Buisena Ravoka, na vunivola ni tabana ni turaga. Kei na iotioti ni tukutuku ena bogi ni siga edaidai mai na tabacakacaka ni marama, vua na kena iliuliu se na kena vunivola Sala Naucabalavu. E sa dola tale tiko na vakalewe fomu ena vuku ni South Pacific Area Seminar ena yabaki mai oqo, ka me yacova ga na mua ni vula oqo. Era sa kerekere tiko mai na lewe levu sara, sa ra sa qai rogoca tiko na kena itukutuku ena koniferedi sa qai oti oqo. Era sa kerekere tale ga mai vaka kina mai na veivanua tani. E sa yacova na 300 na levu ni marama era sa rejisita rawa. Kena ikarua, sa vakauati yani na ilavelave ni porokaramu ni vula ko Okotova, na siga ni lotu ni marama ni Lotu Wesele e vuravura. Vinaka vakalevu, nuitaki na noda veinanumi ena masu vua na turaga Sala Naucabalavu, na vunivola ni tabana ni marama ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa i koya oqori na itukutuku e rawa ni vei keda na bogi ni siga oqo, au nuitaka ni rogorogo vinaka tiko yani na noda veiwasewase, na noda veitabacakacaka, na noda veiyanuyanu e Viti kei Rotuma. Eda vakavinavinaka na kena vakarabailevutaki na kabukaburaki ena waliwalesi sa tara yani na veivanua kece sara. Sa sega ni dua na vanua e vo ena noda vanua sa yaco yani kina na biau livaliva, na kena vakauti yani na itukutuku vaka eda rogoca saka tiko ena bogi ni siga edaidai. Na vakanuinui vinaka ena siga ni Turaga edaidai kei na macawa vou eda sa vakanamata kina ni mataka. Au na tinia na noqu itavi ena bogi oqo ena dua na noda ivaqa vakayalo lekaleka. Ena noda ivaqa vakayalo lekaleka ena bogi edaidai, au gadreva meu na vakuria ga mai kina na vakasama eda mai cavata kina na macawa sa oti. Oya ko Jisu ga na madrai ni bula kei vuravura. Au a sa vakamacalataka vakamatata kina ena Siga Tabu sa oti ena rarama ni lesoni ena Joni wase 6, 1 ki na 35, eda goleva tiko ena macawa sa oti. Me vaka e tasereka tiko ko Jisu mai Kapenaumi ena siga oya na itukutuku bibi oqo ni o koya na madrai ni bula kei vuravura. Keitou sarasara toka vakaveitamani mai Kapenaumi ena 2015. E kilai deivaki tu ena italanoa makawa ni koro oqo se na vanua oqo ena dua na kena itukutuku, e dua na tradition e kilai tu ena vanua oqo ni keitou lai vakadikeva, vakataroga tiko ni vuqa era tiki ni veivakani ena lima na madrai kei na rua na ika ena siga koya, era sa lesu ena vakabauta na cakacaka mana levu oqo kei na itukutuku nei Jisu ni o koya na madrai ni bula kei vuravura. Ia, e dina ga ni dua tale ga na kena iwase levu sara era muri koya voli ga ena vakatitiqa me vaka e kunei ena ikarua ni veimama ni wase ni lesoni. Oya eda goleva tiko ena bogi edaidai. Mai na wase 6 ga, na tikina e 36 me yacova sara na iotioti ni tikina, na tikina e 71. Ena tikina e 41 e kaya toka vaqo: Sa sega beka ni luve i Josefa ko koya oqo? E rawa vakacava me kaya o koya na madrai ni bula sa lako mai ki lomalagi? Eda raica ni sa tao ga na matadra na lewe vuqa oqo vei Jisu ni luve i Josefa. Sega ni qai dikeva vakatitobu tale me ra vakacakulea se cava na ibalebale ni nona tukuna o Jisu na madrai ni bula. Sa yaco toka na nodra rai ni o Jisu ga na luve i Josefa. Rawa vakacava me, e sega beka ni luve i Josefa ko koya oqo? Kemuni sa na noda ivavakoso ko ni vakarorogo tiko mai na bogi edaidai, sa itukutuku vakayalo na itukutuku oqo nei Jisu Karisito, ka rawa ga meda raica ena matada vakayalo ena bogi edaidai. Rogoca tale mada na veitikina oqo, na tikina e 51 e kaya toka vaqo: Koi au na madrai ni bula sa lako mai lomalagi. Kevaka e dua sa kania na madrai oqo, ena bula ka tawamudu. Tikina e 53, kaya vaqo: Kevaka dou sa sega ni kania na lewe ni Luve ni tamata, ka gunuva na nona dra, sa sega vei kemudou na bula. Tikina e 54 e kaya vaqo: O koya sa kania na lewequ ka gunuva na noqu dra, ena rawata na bula tawamudu, ka'u na vakaturi koya cake ena siga mai muri. Ko Joni, kemuni na ivavakoso ni lotu, era kaya na vuku ni Vola Tabu ni nona kosipeli na kosipeli titobu vakayalo. E kosipeli titobu vakayalo. Ka na yaga meda vakanunuva tale ga vakatitobu na noda wilika me rawa ni da rawata na kena ibalebale. Era kaya kina ni kosipeli nei Jisu se na kosipeli nei Joni, e nona ivakatakilakila na ikeli. Eda kila ni ikeli e nona itiotio ga na ulunivanua cecere sara. Qai raica sobu tu na vuravura kei na kena wasawasa, ka sega ni dua na ka e tabogo ki matana se ki vua. Era kaya tale ga na vuku ni ikeli e raica se wadrava tu na lomalagi ena dredre me malumalumu na nona rai se na yaloka ni matana, ka raica matata na iserau ni maliwa lala ni lomalagi kei na veika e tu kina. Vei kemuni sa na noda o ni vakarorogo mai ena bogi ni siga ni Turaga edaidai, eda sureti meda ciqoma Meda vakabauta sara na titobu ni vosa nei Jisu. Sa baleta ga na noda vakabulai. Ena rarama ni noda vakadinata na nona vosa, ni o koya ga na madrai ni bula kei vuravura. Koi au na madrai ni bula sa lako sobu mai lomalagi. Kevaka e dua sa kania na madrai oqo, ena bula ka tawamudu. Kevaka dou sa sega ni kania na lewe ni Luve ni tamata, ka gunuva na nona dra, sa sega vei kemudou na bula. O koya sa kania na lewequ ka gunuva na noqu dra, ena rawata na bula tawamudu, kau na vakaturi koya cake ena siga mai muri. Koi au na madrai ni bula, koya sa lako mai vei au ena sega ni via kana, ko koya sa vakabauti au ena sega tale ga ni via gunu. Kemuni na ivavakoso ni lotu ko ni vakarorogo mai ena bogi ni siga ni Turaga edaidai, sa titobu dina ka totoka vakaoti na veivosa ni bula oqori sa cavuta ko Jisu. Ia sa matata dina ka rawarawa vakaoti tale ga na kena ibalebale. Sa vakadeitaka ga vei keda ena vuravura osooso ka kena itovo se kena draki ni bula na lomaocaoca, na lomabibi, na icolacola dredre, na tagi, na oca, na vutugu, na lomararawa, na lomabibi, na dreke ni bula vakayago vakayalo. Eda marau ka da vakavinavinakataka na noda Kalou ena nona soli Jisu mai vei keda. E soli Jisu mai vei iko kei au. O koya ga na madrai ni bula. Sa kauta tani na dravudravua vakayago vakayalo ka vakaisosomitaka ena bula sautu. Ciqomi koya edaidai, ciqomi Jisu edaidai, me sa nomu Turaga ka nomu iVakabula, me nomu kina na nona vakacegu, na nona reki, na nona bula vou kei na nona veivakalougatataki. Au sureti keda meda vakananuma vakatitobu ena bogi oqo na noda veikilai kei na noda veitokani vata kei Jisu. Me vaka e raica rawa ko Pita mai Sisaria Filipai ena siga koya, ka rawa meda tusanaka ena vosa vata ga ka tusanaka tale ga kina ko Pita, ni sa raici Jisu matata sara. Qai kaya vaqo ko Pita, sa i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Au nuitaka ni da na rawa meda vatusa ena noda sa ciqomi Jisu ena bogi nikua me sa noda Turaga ka noda iVakabula. Meda na vatusa tale ga ena vosa vata oqori, sa i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Me nomuni na nona vakacegu na Kalou ena macawa vou eda sa lakova. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, ni sa qaravi rawa na itavi ena bogi oqo, sa vakaleleci na itukutuku ni nomuni lotu e Viti kei Rotuma vei ira na nomuni tamata, vei ira na liga ni veiqaravi, ira na ivavakoso ni lotu. Ni vauci keimami vata ena nomuni dra kei na nomuni loloma, me keimami sa toso vata tiko kina ena veigauna mo ni liutaki keimami ena vuravura ni veisau keimami tiko kina, o vuravura yavavala. Mo ni liutaka na nomuni lotu, sa i kemuni ga itaukei ni lotu. Mo ni sa liu, keimami sa muri, mo ni sa vosa, me keimami sa vakarorogo, me keimami sa colata na neimami kauveilatai ka muria na we ni yavamuni. Yacova sara na kena iotioti, me tubu kina na bula kei na sautu. Ni vakalougatataka na nomuni vosa, sa i kemuni na madrai ni bula kei vuravura. Me keimami sa ciqomi kemuni, mo ni sa neimami Turaga, mo ni sa neimami iVakabula. Me keimami rawata kina na bula sautu vakayalo, e kauta tani na lomaleqa kei na ririko kei na taqaya, ka vakaisosomitaka ena vakacegu kei na sautu vakayalo ena bula oqo kei na bula tawamudu ni sa vakarautaka na Kalou. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na veituberi, na veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu, na nomuni vakacegu, me sa neimami ena bogi oqo kei na veigauna kece, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.